Ihi, axxam-is ur d as-yezmir. Lǧameɛ yeṭṭef-as amezzir. Wagi d kra di lemtel Imaziɣen, Leqbayel, temnaḍt n Leqbayel, ama d Isenhaǧiyen, neɣ d Izennatiyen, neɣ d wid umi qqaren Lkutama. Axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amezzir. D widak ixeddmen ayen umi zmiren ara. Ad yili yezmer ad ixdem lḥaǧa, netta ad iruḥ ad tt-ixdem. Wagi lemtel-agi k-iqqar, zwir deg uxxam-ik, freḍ qbel, neɣ nettoyer, neɣ ḍumm deg uxxam-ik, uqbel ad truḥeḍ ad tḍummeḍ deg ixxamen n medden neɣ di berra. Lǧameɛ-agi d ayen yesnejmaɛen akk lɣaci. Donc, yewwi-d lḥal ma tḍummen, ilaq ad tili twizi. Neɣ ad tili, kima neqqar nekkni, ṣṣexra. Donc, bac ad txedmeḍ nettoyer d lǧameɛ, ilaq ad ilin nnejmaɛen lɣaci, neɣ gar-wen qqaren widak nniḍen gar-wen, amegraw, bac ad ruḥen ad ferḍen lǧameɛ. Donc, win iḥemmlen iman-is, yezwir deg yiman-is. Zwir d twacult-ik deg uxxam-ik, mbeɛd ad teffɣeḍ ar berra, ad tseggqeḍ neɣ ad tseggmeḍ neɣ ad txedmeḍ ayen nniḍen deg berra. Wagi d amezzir. Amezzir-agi, qqaren lǧameɛ, axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amezzir, axaṭer wagi sexdamen-t zik imezwura-nneɣ d labali. Qqaren-as nekkni s teqbaylit tamedwast. Tamedwast. S tamaziɣt d taqbaylit. S trumit d abali. Sexdamen-t comme un balai, ṭṭummun yis, donc c'est pour cela i qqaren axxam-is ur d as-yezmir, lǧameɛ yeṭṭef-as amezzir, donc pratiquement bac ad iḍum di lǧameɛ. Yella wayen n lemtel nniḍen qqaren, iqqar Ayt Mangellat, awi-d amezzir, awi-d, d ul-iw ferḍ-it-id. Awi-d amezzir, awi-d, d ul-iw ferḍ-it-id. Lmeɛna-s déjà d afraḍ, donc d aḍummu. Meɛna, puisque d ul, donc c'est la purification. Donc, bac akken ad yessizdig ul. Axaṭer iḍumman ssizdigen. Ayɣer ul-iw ferḍ-it-id? Ayɣer ul-iw ferḍ-it-id? Tagi, nessen-itt nekkni, ssnen-tt lejdud-nneɣ, aṭas n tilawin n Leqbayel. Amezzir, ssexdament-tt di tmejja. Timejja, c'est la médecine. Timejja n yemɣan. Donc, la médecine des plantes. Alors, amezzir, yella, c'est un purificateur. Il se peut qu'il soit purificateur, donc nekkini ur ẓriɣ ara, ur tḥeqqeɣ ara. Mais qqaren-d belli yettekkes ayen iwesxen idammen. Donc, le mauvais cholestérol, d le HDL, non, d le HDL, c'est ça. Donc, entre autres, c'est un diurétique. Un diurétique, yella daɣen, c'est un antispasmodique. Annect-agi akk, nekkini cfiɣ timɣarin n zik, ttmuddunt-tt i ṣṣebyan timecṭaḥ ma ad ttrun. Nekkni neqqar ṣṣebyan amecṭuḥ ma ad yettru, d acu t-iqerḥen? Nekkni neqqar kan belli d taɛebbuḍt-is, axaṭer nekkni ur nesɛi ara kra n tmejja timeqqrant di tmurt n Leqbayel, ur neɣri ara mliḥ, yeɛni, ayen yellan sani tilawin, ẓerrent à peu près ṣṣebyan ma yettru, d acu t-yuɣen. Donc, ttakent-as amezzir, tiqerwac-agi umezzir, d ijeǧǧigen umezzir, taqerruct, c'est la sommité florale, d taqerruct. Donc, ttakent-as tigi, ttaǧǧant-tt qbel ad tekkaw i tili, bien sûr, ad tili zeddiget, ad tirid, ad tuɣal ɣer tkasrunt, ad teww, aman-nni ttaken-ten i ṣṣebyan ad ten-isew, ama di tbebrunt, ama s la cuillère, donc s tqenǧayt, neɣ s tejɣelt, neɣ s teflut, kul yiwen amek i s-iqqar, ad t-isew, ad yuɣal ad s-tekkes teqreḥ-nni. Donc, d tagi d tezdeg-agi, d tmejja, ira Rebbi i d-iqsed umedyaz-nneɣ ameqqran, notre grand poète, Ayt Mangellat, ad t-iḍker Rebbi s lxir, bien sûr. Tura tamkant-agi, tamnaḍt-agi wid nella ad tt-id-nadder, isem-is Tiɣilt Umezzir. Tiɣilt Umezzir, c'est la colline de la lavande sauvage, neɣ de la lavande papillon, la plante-agi nettwali, imɣi-agi nettwali gar-aneɣ. Semman-as akka lejdud-nneɣ axaṭer yella deg-s umezzir aṭas, donc il y a beaucoup de lavande sauvage sur place. Aql-aɣ deg wass wis 20 si meɣres 2016. Donc, azekka ad tekcem tefsut iṛumyen, selon le calendrier, donc, calendrier grégorien, demain, c'est le premier jour du printemps. Atta lḥamu, waḥed 23, 24-agi tṣeddarin. Donc, maintenant, d'à peu près 23, 24 degrés. Le soleil, bien, à la pointe du bien, si on est. Le contraste est parfait. Il y a pas de poussière dans l'air, du fait, ɛeddan kra yufran yumayen-agi ssarden kullec. Adrar, ẓer ma yettban-d akkiki. Adrar atan yettban-d d acebḥan, yersa-d abernus-is, yewwet udfel ussan-agi. Aṭas n yimdukal-nneɣ i yulin ad ruḥen ad xedmen ski. ad ccḍen akka ɣef udfel, nekni neqqar tawacḍa, glisser sur la neige, neɣ skier. Hatan wamek. I wid yeqqimen deg yixxamen-nsen, ur ffiɣen ara, ilaq ara. Ma yella nihni kan weḥd-sen, maɛlic, mi ara s warraw-nsen, arrac imecṭaḥ, ilaq ad ten-ssufɣen, ṭar ussan-agi ttuɣalen ara di tudert. Donc, ay anda tellam akk, a leḥbab, ad wen-fkeɣ sslam d ameqqran. Je vous passe un grand bonjour, particulièrement à mes amis qui sont un peu partout dans le monde. Donc, soit di Marikan, neɣ di l'Europe, neɣ di l'Afrique. Aṭas n yimeddukal akk i sɛiɣ akka di l'internet. C'est dédié pour vous. Bonjour à vous et au plaisir de vous rencontrer une autre fois.